quema por dentro. Fuego, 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 fuego. Se prende fuego mi pelo, mi piano, mis pisos, la ropa y el pelo. Como el fuego me quema por dentro. Tira un balde de agua o de arena, o pasame más fuego. El incendio está cerca y no voy a quemarme. Sin antes pelear, se prende fuego mi pelo, mi piano, mi piso, la ropa y el perro. Puede ser que otra vez no sea cierto, pero siento como el fuego me quema por dentro. Fuego, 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 fuego. ¿Cómo se llama el grupo de...? Intoxicada. Bueno, tenés buena voz. ¿Quién la canta? ¿Piti esta? ¿Esta de Piti? Esta de Piti. ¿A quién saliste? Es muy buena la canción. ¿A quién saliste? ¿En serio? Che, familia, igual, pará. igual. ¿Y sabés? Nosotros somos un desastre. Cantemos, cantemos. Pará, Mito. ¿Sabés la de Mi soledad? Te llevaste todo y me dejaste mi soledad. No, pero él dice que sabe cantar Michael Jackson, Úrsula. ¿Lo podemos escuchar, por favor? Baila y canta como Michael Jackson. A ver, dale, una de Michael Jackson. Espera, ¿cómo era? No trajimos el MPXI. No, Ah, yo pensé en traerlo. Otra vez. No lo interrumpa. Un bailarín en la familia. Un cantante. Martín, ¿y los pasitos cómo hace? Los pasitos Ay, para atrás. teléfono. No, que sí. A ver el pasito para atrás. La caminata lunar, hacen. Hacer la caminata lunar. Caminata lunar, ahí está. Esa que va para atrás así, ¿te acordás? La que necesiten. ¿Engrepada? Bueno, ¿todo bien? Bueno, que no van